Dwa listeczki. Mój roztomiły chłopecku, piszę do ciebie ten brief, co by ci powiedzieć i że opuszczą cię na zawdy. Byłach dla ciebie dobrą babą bez ostatnie 7 lat, nalech nie erbła od ciebie nic dobrego. Ostatnie 2 tygodnie byli dla mnie piekłem. Twój szef zadzwonił do mnie i powiedział mi, coś dzisiaj ciepnął robota. Łyńskiego tygodnia wróciłeś do domu i aniś nie merknął i że mam nowo fryzura, gryfniście zrobione pazurska. Narychtowałach twoje umiowane mięso i miałach nasia nowo szykownisto garnitura, którą miała wobić. Weczkołeś to wszystko we pora minutek i poszłeś za rozki po obejrzeniu futbalszpielu nynać. Nigdyś mi nie godał i że mi przajesz albo coś takiego. To też albo mnie zdrodzałeś, albo nigdy mi tak prawdą żeś nie pszał. To już ale nie ma ważne z tego, co ida wek. PS. Jeśli możesz chęć mnie szukać, to nie rób tego. Twój bracik i ja wykludziliśmy się do Szczecina. Mam nowe, wspanialiste życie. Twoja była już babeczka. Moja roztomiło było babeczko. We życiu nie przytrafiło mi się nic lepszego i galantniejszego niźli twój listeczek. To prawda, co byliśmy małżeństwem bez 7 lat, ale jednakowoż do dobrej babeczki było ci richtig daleko. Oglądałeś futbalszpile za każdym razem, kiedy całbrowałaś mnie swoją zażałowania godną sagością, jakieś się przetwierała po pomieszkaniu ino we przejrzystej garniturze, co by ino nacia nie kukać. Żal mi ino, co to było co to nie fungowało. Spomiarkowałeś łyńskiego tygodnia i że obejrzałaś włosy i pierwszą zachą było wyglądasz jak chłop. Mamulka mnie nauczyła co lepszy, iżby nie godać nic, kiedy nie poradza wypokopić nic miłego. Kiedy narychtowałeś moje umiłowane mięso, musiałeś mnie pomylić z moim bracikiem z kulitego, co ja przestał ćkać masnota już 7 lat temu nazad. Poszłeś spać, kiedy uwidział twoja nowa garnitura, na której była ci jeszcze metka ze cyną. Rzekałeś, co by to był cufal i że tego samego dnioszka, którego z rańca borgnął mojemu bracikowi 200 złocioków, twoja garnitura miała na metce 199,99 groszy. Po tym wszystkim sztyc jeszcze psziołek, czułeś, że jeszcze mogliśmy to zrychtować. Kernales pomiarkowo i że Razinku wygrałeś wetotka 10 milionów, ciepnąłeś robota, sprawiłeś 2 bilety na Jamajka. Kiedy jednakowoż przyszłeś do domu, ciebie już nie było. Jak medikuja, wszystko to stanęło nie bez gruntu. Moja nadzieja, że te roski ułożyłaś se życie, to tak jak zawsze chciałaś. Mój adwokat powiedział mi, i że brief, który do mnie napisałaś, je wystarczającym powodem twojej winy i nie będę musiał tajlować mojego majątku. To z czym się moja było babeczko? PS, nie miarkuję, jeśli ci godał i że mój bracik urodził się jako Karolina. Mam nadzieję, że to dla ciebie żaden problem.